Ja, Gummi, 4-0 sigur á móti Keflvíkingum í bikarnum. Þetta var bara fagmannlega frammistaða frá byrjun til enda eiginlega. Já, við höfum að keyra á tímann, gefast ekkert upp, hægt að hætta. Tók mig háluleika, gefum ekki séns á að komast inn í leikinn, keyra frekar bara yfir þá. Nú komnir tveir leikir í röð með Jölla, tveir sigur leikir. Eru hlutinir eitthvað öðruvísi eftir að Jökull fékk svolítið líklana að þessu? Nei, þetta er mikið að saman bara. Bústa hans upp ákæðina, ekki að það var allt yfir okkur, ekki að mér í. Já, þannig að það bara lítið búið að breytast. Já, lítið búið að breytast, bara með þeir testið með ákæðina. Það eru sjö uppaldir stjórnumenn sem byrja leikinn og svo kemur Róbert Frosti inn á. Hvernig er það eiginlega að vera svona ungur leikmaður stjórninni og vera að spila bara með gæðin sem er allt garbæður? Þetta var geggjum, ekki eins gæðin sem var lítið krakki. Geggjað gert það. Hvernig sérðu framhaldið núna? Eru búin að vera í miklu brasi í deildinni? Eru einhverjum markmið núna? Eru ekki bara gamla góða klisja að vinna eitt leik í einu? Jó, bara halda árum. Við erum ekki bara að vera framhæra eitt leik. Bara eitt leikur inn, tóku bikan í dag. Þannig að næsta leikur eru á mánudag. Bara fá þér úrstið þar. Svo getum við hugsað næsta leik. En hvernig þín framtíð? Þú áttu mjög gott tímabil í fyrra. Ertu bara að horfa eitthvað út eða ertu bara að hugsa um að stjórna? Ég er bara að fókust stjórnum stöðan núna, bara leggjum fram hérna, gerum þetta best og svona gangu. Þannig að fókust við bara stjórnum. Gamla góða kleysan, styrsta leið í Evrópu er alltaf bikari? Já, ég ætla okkur alltaf leið, það getur aukið.